Huijak koktwmani bisingtwi cha salo Udaipur Salgoro amchaini Selim Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 130 bokol yaba tablet tei kwbangma marini brown sugar. Abo hai kheno raid khlaimani jorao bini nogo manjakha drugs phalmani 80,500 cash rang. Sal kolokma jora romwi Udaipurni Salgora amchai gwnangwi phekjaknai tablet tei drugs phalwi amchaini sikla siklirokno chaya lamao twlangwi tongkha Selim Miya mungwi khoroksa drugs baniya khlainai. Abono twiwi swkangni simi Radha Kishorpur thanani police no rwjakha kok silsamung. Phiyaba mungsa evidence kwrwini bagwi drugs baniya khlainai Selim Miyano romwi manya wngwi tongmani police. Paithago huijak koktwmani bisingtwi cha salo Udaipur Salgora amchaini Selim Miyani nogo raid khlaiwi manjakha 130 bokol yaba tablet tei kwbangma marini brown sugar. Abo hai kheno raid khlaimani jorao bini nogo manjakha drugs phalmani 80,500 cash rang. Phiyaba police thangmani ter mankheno nokni kharwi thangkha drugs baniya khlainai Selim Miya. আজকে আমরা একটা ড্রাগ, নেশাবিরোধী অভিযান চালাইছি শালগড়াতে, শালগড়া লিচু বাগানের মধ্যে। তো এখানে একজন সালিম মিয়া, বাবার নাম মহরম আলী, ও নাকি দীর্ঘদিন ধরে ড্রাগস ব্যবসা করতেছে। ওর বাড়িতে আমরা রেড করছি। রেড করে এসে আমরা এখানে 130টা ইয়াবা ট্যাবলেট পাইছি। এর সাথে আমরা কিছু ক্যাশ রুপিস পাইছি 80,500 টাকা। এগুলো এনডিপিএস কেসের মধ্যে সিজ করা হয়েছে এবং আমরা specific NDPS case নেই। 130টা কি ইয়াবা ট্যাবলেট নাকি আপনার হিরোইনের কোটা? হ্যাঁ, ইয়াবা ট্যাবলেট। ইয়াবা ট্যাবলেট। আর দুইটা মোবাইল চুরি ছিল। Sir, drugs heroin জাতীয় কিছু পাওয়া গেছে কি? ড্রাগস হিরোইন জাতীয় কোটা তো পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, কিছু ছোট ছোট কোটা পাওয়া গেছে। এটা কি স্যার, মামলা হচ্ছে এটা? হ্যাঁ, এটা মামলা। NDPS Act kerongo FIR naharwi drugs baniya khlainai Selim Miyano romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.